Le mot crédit vient du mot latin credere, qui signifie confiance. Faire crédit, c'est faire confiance. Les banques font crédit aux particuliers pour que ceux-ci achètent des biens jugés importants à leur propre épanouissement. L'opération de crédit est fondée sur la croyance, par le prêteur, que l'emprunteur sera à même de payer sa dette à l'échéance convenue, et cela en contrepartie d'une somme supplémentaire déterminée par le taux d'intérêt. Mais les banques ne font pas confiance à tout le monde. Pour obtenir un prêt d'argent, il vaut mieux être fonctionnaire que chômeur, marié que célibataire, propriétaire que locataire. D'où l'adage populaire « on ne prête qu'aux riches ». Mais aujourd'hui, cette expression prend du plomb dans l'aile. Dans plusieurs pays d'Europe, des systèmes se mettent en place pour aider des personnes à sortir la tête de l'eau via des crédits sociaux à la consommation, comme en France, en Italie, en Belgique ou encore en Angleterre. Bien évidemment, les mentalités divergent d'un pays à l'autre. Les pays continentaux n'ont pas le même rapport au crédit que les insulaires britanniques. Au pays des Beatles, du thatchérisme et de Robin des Bois, l'accès au crédit est un droit, une liberté, et on compte un pourcentage important de découvertes bancaires. À Nottingham, comme dans d'autres villes anglaises, il existe un partenariat entre une institution sociale, une autorité publique et une compagnie privée. Britain has quite a consumer credit culture, and the economic downturn has made a big difference to that, in that some lenders have completely gone out of the market, and other new, very, very high-cost lenders have come into the market. The banks have stopped lending to a lot of people, both personally and business. So there's been an increased need for credit unions over the last 10 years. Increasingly on high streets around Britain, you will find money shops, cash stores, cash converters, various forms of shops offering credit, often to people who can't obtain credit elsewhere. The rub is, though, of course, it's at a higher cost, at a higher rate of interest. Well, in a sense, of course, they're offering loans to people who can't get loans from the mainstream financial services like banks. So in a sense it's inclusion, but in another sense it leads to impoverishment, over-indebtedness and indeed financial exclusion because costs and charges for interest are high. The high-cost lenders, we've always had high-cost lenders in the UK. They do it on a weekly basis, they go to people's houses, so they knock on the door and they become friendly with people. They offer them more money as one loan's been paid off, because the people who go to the door are often paid on a commission basis. They're known very well, and sometimes people are almost afraid to say no. Yeah, stores like the one behind me offer people on very low incomes access to electrical goods and furniture on a weekly payment basis. The goods are very expensive, they charge high rates of interest, and there is often obligatory insurance and other warranties that have to be paid. It results in people paying a very high amount for something that will get through the credit union and cooperative electrical scheme maybe 4 or 5 times cheaper. My experience started with high street lenders when I was about 18. I currently moved into my own property, my washing machine broke within a week of moving in, so I had to go to a high street lender. I'm a single parent, and I wasn't working at the time, so it was just convenient to go to them because I didn't have cash available. I've recently got a TV off them, basically, flat screen television. It's only worth £500, but including all the interest and everything, I've worked it out at nearly £4,560, 9 times as much. It's a competition. Credit unions offer affordable loans to people, many of whom are on low incomes, but of course they're up against the high-cost credit market of which you can see in this street today. What makes the difference is we're doing the loan over a shorter period of time, the goods are cheaper, and we're also encouraging people to save.
and it's the saving that makes the difference to them. It's learning a different way of budgeting. The idea that if you save, that you will have some money in the future. You won't always have to borrow every time you need something. You might not need to borrow for Christmas or holidays. You might not need to borrow for that next electrical appliance that you want. You might actually have the money in the bank to buy it. What I do is I save with credit union throughout the year, and then towards the end of the year, when it comes up to big occasions like buying uniforms or Christmas, I'll get a share-based loan, which means some of my savings stay in, and whatever's available I use for myself. A week, it's just recently gone up. It was only £7, but now I'm saving £13. And is it the first time in your life that you are able to save money? Yeah, to be honest, yeah, because normally it comes in one pocket and out the other. So yeah, it's nice to have a bit of free money, so to speak. Le rapport au crédit est très différent dans les pays latins. En Italie, pays de la pizza, de la mascarpone et de la Vespa, on se méfie des banques. Au cœur de la Toscane, à Pistoia, un système de microcrédit à la consommation a vu le jour. Un comité composé de un raggio di luce, de Casa di Risparmio di Pistoia et de la Lucchese, de la Provincia de Pistoia, de Misericordia, d'autres acteurs, garantit 50% de ce crédit. Les 50 autres pourcents sont à charge des banques qui émettent ce crédit. Ci troviamo nella situazione in cui il credito tradizionale, come un po' forse negli altri paesi, non riesce effettivamente a soddisfare la domanda che viene da fasce di popolazione che a causa della crisi si fanno sempre più larghe. Quindi le banche, è vero, stanno restringendo sempre di più il credito. Diciamo che il microcredito, quando è nato, ovviamente è nato per poter rispondere a determinati requisiti e determinati bisogni. Le organizzazioni che lo hanno promosso ovviamente hanno dato dei criteri di selezione per quanto riguarda l'accesso al microcredito. Noi parliamo di necessità di spese sanitarie, di istruzione dei figli, ristrutturazione di piccole situazioni debitorie e in particolar modo l'attivazione e comunque la previsione di trovare soluzioni alternative alla disoccupazione. Sotto questo punto di vista, come dire, il ruolo della provincia è cercare anche di sostenere situazioni un pochino più fragili che, se non ci fosse il ruolo pubblico, verrebbero in un qualche modo escluse o rischierebbero maggiormente di essere escluse dal sistema del microcredito. E quindi questo vuole essere anche un po' di stimolo poi nei confronti dei comuni, che sono appunto le altre istituzioni pubbliche che invece gestiscano l'assistenza, quindi lo welfare. Non è così, bisogna in qualche modo scardinare quello che è il cliché, a mio avviso, del microcredito come basta offrirlo e avremo i clienti, avremo i beneficiari. No, noi a Pistoia ci troviamo in una situazione in cui abbiamo un'offerta di microcredito, ma bisogna andare a saperli cercare i beneficiari di microcredito. Non è così semplice andare a erogare questi crediti, quindi bisogna andarli a cercare, una volta cercati bisogna conoscerli, fare dei colloqui, capire bene se il credito è la giusta soluzione per loro, oppure indirizzarli, come spesso avviene, verso altri servizi sociali. Senta, perché cosa chiede questo prestito? Ma io chiedo questo prestito per ho bisogno di comprare la macchina perché ho un figlio disabile e figlia piccolina, con una macchina sola andare a lavorare e tenere tutto. Per motivo di famiglia, di lavoro, di tutto, ha bisogno di comprare, sì. Se uno non si fa forte e riesce, come l'Ilaria oggi, a commuoversi di fronte alle situazioni, però poi anche a staccarsi nel momento giusto. Cioè bisogna partecipare, però avere anche poi una vita propria, perché altrimenti se siamo troppo coinvolti non si aiuta più nessuno. Bisogna rimanere al di sopra. Lungo il mio percorso ho incontrato un direttore di banca dove era delinquente sui delinquenti, dove praticamente mi ha portato con strumenti finanziari, strumenti bancari a una situazione di
difficoltà estrema, mettendomi alle strette in mano a persone ancora peggio di quel che lui era. Quindi di conseguenza mi sono ritrovato in una situazione indescrivibile, quindi sotto minacce, sotto una situazione opprimente dei debitori, perché da una ditta fiorente mi sono ritrovato ad essere un niente, distrutto una vita di lavoro completamente. E quindi avevo una passione che era la subacquea. A quel punto ho fatto esami dentro di me e ho cercato di far diventare quello che era il mio hobby una professione. E a quel punto cosa dovevo fare per far trasformare il mio hobby in una professione in modo da rimettermi in gioco nel mondo del lavoro, del commercio, di quello che era la vita normale, ricominciare a vivere una vita distrutta, umiliata, violentata. Cosa dovevo fare per ripartire? A quel punto, conoscendo la misericordia, perché tramite la misericordia ho chiesto aiuto per la mia famiglia, per il sostentamento, dove sono stato aiutato e dove ho prospettato a loro, per puro caso, un mio progetto di investire su di me su un corso professionale di sommozzatore, di diver. A quel punto mi hanno detto: guarda, sviluppa meglio questa cosa, con un progetto ben preciso di dove e che cosa vuoi fare. Per fortuna non sono eccezioni, però anche noi abbiamo sbagliato alcune volte. Cioè ci sono dei beneficiari che poi non avevano merito nel prestito. E si sbaglia. Quando si deve fare una valutazione si può sbagliare, però ci sono tante persone che col microcredito secondo me hanno fatto un passo avanti. Questi sono persone cioè che sanno presentarsi anche. Alcuni invece sono più semplici, però io so che hanno sistemato la loro vita, almeno per un po', ecco. Dall'avvio dell'iniziativa il progetto ha finanziato oltre 260 beneficiari per un importo complessivo di circa 1.200.000 euro. Si tratta quindi di un'iniziativa che funziona e che tutti i partner sostengono in modo convinto. La continuità temporale, il numero di soggetti finanziati e l'importo delle erogazioni ne sono la testimonianza della validità di questa iniziativa. Più sto nel microcredito più mi cresce, perché la banca continua a rimanere, nonostante siano abbastanza disponibili, bisogna che riconosca che le banche che vengono qui rispetto alla loro posizione negli uffici dove andrete dopo, ecco, è completamente diversa, però rimangono banche. L'aiuto contro la povertà, io mi rifò a Madre Teresa, allora una goccia d'acqua serve a fare il mare, perché io mi sento una goccia d'acqua in questo senso. Che sono autonomo, che sono fuori, che riesco a mantenere la mia famiglia, quindi a guadagnare con il mio sudore, con il mio lavoro, è 1 anno e mezzo. È 1 anno e mezzo che finalmente riesco a sopravvivere e sto migliorando. E ho ottime prospettive future, ho richieste di lavoro sulla mia persona. Chez le voisin transalpin, en France, pays des Lumières et de la gastronomie, la situation bancaire est très contrastée. Moins de 1% de la population n'ont pas de compte bancaire, alors que 6 millions de personnes sont exclues du Good Use of Bank. Face à ce constat, l'État a mis en place le Fonds de cohésion sociale, qui garantit à hauteur de 50% les crédits sociaux à la consommation octroyés par les caisses d'épargne. Des associations, comme le Secours catholique, s'engagent à garantir l'autre moitié de ces crédits et assurent en plus tout le suivi des bénéficiaires. Oui,
je t'aime et je te donne ce poème. Oui, je t'aime dans la joie ou la douleur. Le microcrédit, c'est de l'humain, c'est du financier, 20% de financier, je dirais, et 80% d'humain. La satisfaction, c'est quand on apprend que quelqu'un s'en sort. Ça, c'est... Toute la difficulté étant d'avoir accès à ce public qui est dans cette zone grise dont on a parlé et reparlé, zone grise donc entre la pauvreté qui relève du don et puis les crédits bancaires classiques et traditionnels, si vous voulez. Alors notre travail, c'est de joindre la personne, de se présenter en tant que bénévole secours catholique. Et puis on essaie de leur demander un petit peu pourquoi elles ont appelé, qu'est-ce qui se passe. Bon, en essayant de poser des questions, là il n'y a pas de jugement à porter, hein. Il faut absolument qu'on rentre un petit peu une confiance. On est vraiment intrusif dans la vie des demandeurs, en fait. Et souvent, ça pose un petit peu des problèmes. Les demandeurs n'ont pas forcément les relevés de compte. Ils les mettent à la poubelle assez rapidement. Et puis, c'est vrai qu'un relevé de compte, ça parle beaucoup. On voit, à travers du relevé de compte, enfin sur 3 mois, on peut se rendre compte, en fait, quand même, de la vie. Enfin, des dépenses particulières, enfin, des personnes qui jouent, par exemple, ça se voit très vite. Et si tu veux, là, il s'agit de mettre en œuvre un crédit pour aller au travail. Malheureusement, là, aujourd'hui, on a un reste à vivre négatif, et donc on a des possibilités de remboursement qui sont nulles. Oui, mais c'est la situation à l'instant I. Si tu lui donnes un véhicule qui trouve du taf... Mais quel est le projet? Comment il a porté son projet professionnel? Oui, il a beaucoup voyagé. Il a travaillé dans un restaurant de sa mère. Ah, ensuite, il est allé travailler en Suisse. Et puis, il a été licencié. Il est revenu en France. Et puis, il a encore voyagé dans le département. Et on sait pourquoi il a été licencié? Non. On va regarder un petit peu le reste à vivre, mais on va surtout s'intéresser au projet. Il faut qu'il y ait un projet dans le microcrédit. S'il n'y a pas de projet en tant que tel, c'est difficile pour nous de prendre une décision. Donc on s'appuie sur le projet de la personne et sur la volonté qui transpire du dossier papier. Alors ça, c'est complexe à comprendre, mais vous l'avez peut-être vu tout à l'heure, quand on se réunit dans le comité, on rentre dans la vie des gens à travers le document papier. On essaie de comprendre la vie de la personne, on analyse l'extrait de compte, on regarde ce qui est écrit, ce qu'on comprend. Et puis parfois, comme vous avez pu le voir tout à l'heure, on appelle soit le bénévole, soit directement la personne qui demande le microcrédit pour mieux la comprendre et puis pouvoir prendre une décision partagée finalement dans le collectif du comité. J'avais fait une formation d'auxiliaire de vie, donc avec la formation, quand j'ai fini, il fallait que j'ai une voiture pour travailler. Donc c'est pour cela on m'a dirigée vers l'association pour faire une demande de microcrédit. Cette voiture, ça m'a permis d'avoir du travail et de me déplacer, d'être autonome et de faire vraiment mon travail. C'était le plus grand besoin d'abord pour le travail. Après, je pouvais sortir avec ma fille, aller faire des sorties, aller jusqu'à la campagne que j'allais pas. 70% en gros des microcrédits que nous faisons concernent l'achat de véhicules. Véhicules, nous sommes ici à Solidarauto. Véhicules pour essayer de trouver un emploi, pour essayer de garder un emploi, pour des personnes dans le milieu rural ou même en milieu urbain qui ne peuvent avoir accès à des emplois mal desservis ou peu desservis par les transports en commun. Quelqu'un qui est serveur dans un restaurant et qui finit à 2h du matin, il faut qu'il ait obligatoirement un moyen de transport pour rentrer chez lui, sinon il n'aura pas l'emploi. Mais on a aussi financé l'achat d'un, alors ça ne devait peut-être pas être un violon, un Stradivarius, mais on a financé l'achat d'un violon pour quelqu'un qui aujourd'hui appartient à un orchestre renommé en France. Ça arrive de refuser des dossiers, certes. Ça arrive d'en accepter, avec parfois
pas forcément des conditions, mais des conseils qu'on peut donner à la personne. Oui, on vous l'accorde, mais si vous nous présentez un contrat d'une durée de tant de temps, oui, on vous l'accorde, mais réfléchissez au coût que vous représente votre loyer. Oui, on vous l'accorde, mais attention, vous êtes à distance d'un pôle de travail, donc peut-être se rapprocher. Vous voyez, et puis des fois, c'est oui tout court, parce qu'on est en plein dans ce qu'on veut faire, quoi. Oui, il y a toujours des risques. Il y a toujours des risques parce que les personnes qu'on rencontre sont systématiquement en difficulté. Mais la plupart du temps, puisqu'on a peut-être que, je sais plus, 5 ou 6% de problèmes sur la quantité d'impayés, je dirais, ça vaut le coup quand même de prendre le risque. Puisque les personnes, la majorité du temps, ont retrouvé un travail ou bien on trouve que c'est positif pour elles. C'est l'aide qu'on apporte aux gens qui signifie quelque chose. Alors c'est normal qu'il y ait un petit peu de taux parce qu'il y a quand même des coûts. Et vous savez bien que quand on fait un microcrédit, on perd de l'argent. Donc, et on ne le fait pas non plus dans l'esprit de gagner de l'argent. On répond plutôt à une volonté sociale et sociétale qui fait que, oui, un réseau bancaire peut accessoirement, et une mécanique peut accessoirement essayer d'aider les gens à nouveau se resociabiliser. Voilà. Outre Quiévrain, dans le pays de la frite et du mannequin-pisse, il n'y a qu'un seul opérateur pour le microcrédit social à la consommation. Crédal. Crédal est une coopérative de crédit née grâce à des opposants de l'apartheid. Cette coopérative touche des soutiens publics comme ceux de la région wallonne et des soutiens privés comme ceux de Belfius Fondation. Crédal s'est lancé dans les années 2000 dans le microcrédit à la consommation avec une approche très sensible aux problèmes de surendettement. Sous les lampions dansaient les omnibus avec des femmes, des messieurs en gibus et sur l'impériale, le cœur dans les étoiles. L'intérêt du crédit social, ce n'est pas de dire venez vous rencontrer un service social qui va vous aider à remettre de l'ordre dans vos comptes et on va regarder comment vous faites pour dépenser votre argent et tout ça. Non, non, c'est pas du tout ce truc-là. D'ailleurs, cette porte-là, on la pousse en dernier.